horas ni hurianta na mandohoti partangiangan on di borngin on sian bagasta be. Andorang so tamulai partangianganta, tapasada ma roha dohot pingkiranta, jumolo ma hita martangiang di bagasan rohanta ganup. Martangiang ma hita. Amen. Antong tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 10, ayat 1 dohot ayat 2. Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on didok Tuhan Jesus: Ianggo poda na di Ahu, ndang Ahu nampunasa, poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambahen lomo ni roha ni Ama i, botoonno i do taringot tu poda i, manang na sian Ahu, sian Debata, manang na huhatahon i sian rohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabaor sian pamatang na porsea di Ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Alani i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami. Unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di Parjamita bindu 10, mamungka ma i sian ayat 10 sahat tu ayat 15. Tajaha ma marsingkat soring, songon on ma na tarsurat disi. Molo dung matultul tangke dibahen manang ise, jala ndang digarut babana, ingkon mangasahon gogo nama ibana manallikhon, alai na marhaseanghon hapistaran i do na dumenggan. Molo mamargut uluk tangan so bona tagas, ndang be mardaga hapatian ni partingki. Lomo roha ni pinggol umbege pangkataion ni halak na pistar, alai bibir ni halak na oto mamundut ibana sandiri. Mula ni pangkataion pamanganna haotoon do, jala ujungna hata na laen sambing do. Sai dipadeak-deak halak na oto do hata-hatana, ndang diboto jolma i manang aha na masa sogot, tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana? Hangaluton ni halak na oto mangaloja ibana sandiri, ala so diboto topotonna dalan tu huta. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 736 ayat 1 dohot ayat 3. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Amanta Debata, nang Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Huria ni Tuhanta, amanami, inanami, dohot keluarga na mandohoti partangiangan di tingki on. Di bagasan las ni roha tajangkon ma hata ni Tuhanta. I ma na tarsurat di Lukas bindu 2 ayat 41 sahat tu 52. Parjolo ma hujaha di bahasa Indonesia. Lukas 2 ayat 41 sampai 52. Yesus pada umur 12 tahun dalam Bait Allah. Tiap-tiap tahun orang tua Yesus pergi ke Yerusalem pada hari raya Paskah. Ketika Yesus telah berumur 12 tahun, pergilah mereka ke Yerusalem, seperti yang lazim pada hari raya itu. Sehabis hari-hari perayaan itu, ketika mereka berjalan pulang, tinggallah Yesus di Yerusalem tanpa diketahui orang tuanya. Karena mereka menyangka bahwa ia ada di antara orang-orang seperjalanan mereka. Berjalanlah mereka sehari perjalanan jauhnya, lalu mencari dia di antara kaum keluarga dan kenalan mereka. Karena mereka tidak menemukan dia, kembalilah mereka ke Yerusalem sambil terus mencari dia. Sesudah tiga hari mereka menemukan dia dalam Bait Allah. Ia sedang duduk di tengah-tengah alim ulama, sambil mendengarkan mereka dan mengajukan pertanyaan-pertanyaan kepada mereka. Dan semua orang yang mendengar dia sangat heran akan kecerdasannya dan segala jawab yang diberikannya. Dan ketika orang tuanya melihat dia, tercenganglah mereka. Lalu kata ibunya kepadanya, "Nak, mengapakah engkau berbuat demikian terhadap kami? Bapamu dan aku dengan cemas mencari engkau." Jawabnya kepada mereka, "Mengapa kamu mencari aku? Tidakkah kamu tahu bahwa aku harus berada di dalam rumah Bapaku?" Tetapi mereka tidak mengerti apa yang dikatakannya kepada mereka. Lalu ia pulang bersama-sama mereka ke Nazaret, dan ia tetap hidup dalam asuhan mereka, dan ibunya menyimpan semua perkara itu di dalam hatinya. Dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmatnya dan besarnya, dan makin dikasihi oleh Allah dan manusia. Di bahasa Batak didok, Tuhan Jesus marumur 12 taon di Jerusalem. Jala ganup taon laho do natorasna tu Jerusalem marari raya Paska. Jadi dung marumur ibana 12 taon rap nangkok do nasida songon na somal di pesta i. Asa dung diradoti nasida angka ari raya i, di na laho mulak i nasida, tinggal ma Jesus dakdanak i di Jerusalem so pamotoan ni natorasna. Dirimpu nasida naung rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi didalani nasida ma parsadarian mangalului ibana di tongatonga ni angka tondong dohot dongan. Dung so jumpang nasida ibana, mulak ma nasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Salpu tolu ari dapot nasida ma ibana di joro i hundulhundul di tongatonga ni angka guru, tumangihon hata nasida huhut manungkunnungkun. Tarhalomong be do nasida umbege hatana, dibahen torus ni rohana dohot angka alusna. Marnida ibana songgot do rohanasida, jala dipangkulingi inana i ma ibana. Boasa dibahen ho songon i tu hami, anaha? Bernit do huahap hami dohot amangmu mangalului ho. Gabe didok ma tu nasida: Boasa pola luluanmuna ahu? Ndang diboto hamu na patut ahu di bagasan bagas ni Damang? Alai ndang diantusi nasida hata na nidokna i tu nasida. Laos tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret, jala pangoloi do ibana di nasida. Alai dipeop inana i do sude na masa i di bagasan rohana. Jadi lam ganda ma torus ni roha ni Jesus nang dagingna, lam dihalomohon Debata nang jolma ibana. Horas ma di hita saluhutna. Syalom. Godang do na boi na taparsiajari sian turpukta di borngin on. On ma songon turpuk epistel di ari Minggu na ro. Banyak hal yang bisa kita pelajari. Holan di Evangelium Lukas on do dapot hita informasi taringot tu na marumur 12 taon Jesus. Tuani ma i disurathon panurat Lukas. Kita tahu bahwa berita kelahiran Yesus dituliskan oleh semua penulis evangelium. Kemudian Yesus mendapatkan penyunatan secara tradisi Yahudi. Dung i mangungsi ma nasida tu Mesir, sahat tu Nasaret. Alai atik pe holan otik informasi taringot tu 12 taon masa dakdanak tu remaja ma nuaeng Jesus umur 12 taon. Tapi kita bisa banyak memetik pelajaran dari teks kita malam hari ini. Sebagai anak, sebagai orang tua, sebagai pelayan, sebagai apa pun tugas kita di tengah-tengah kehidupan kita sekarang ini. Yang pasti, teks ini memperlihatkan ya Jesus denggan secara fisik di pardagingon, denggan secara partondion dan cerdas. Terlebih molo tabereng di ayat 40, ayat 40, didok, ia dakdanak i lam magodang do songon suansuanan, seperti tumbuh-tumbuhan yang bertumbuh terus, ndang marpengpeng. Lam margogo, memiliki ketahanan. Bayangkan Yesus itu bisa berjalan berhari-hari lamanya karena memiliki kekuatan fisik, tahan, sehat, huhut marroha situtu. Luar biasa pintar, cerdasnya, bahkan dia mampu berdiskusi, marsungkun maralus di tonga-tonga ni na mangadopi angka guru-guru agama di Jahudi di tingki i. Marroha situtu. Karena dia adalah seorang anak yang taat kepada orang tuanya. Dia setia mendengarkan orang tuanya. Laos didongani asi ni roha ni Debata ibana, ninna di ayat 40. Nah, inilah proses itu yang luar biasa yang kita lihat dari ayat kita hari ini. Menunjukkan bahwa Yesus itu juga mengikuti proses hajolmaon songon hita. Ndang holan tingki sorang ibana dibaritahon di Bibel i, alai dohot do di masa-masa ni umur 12 taon. Masa-masa remaja juga dituliskan oleh Alkitab itu hingga dia mati disalibkan dan bangkit kembali. Maka sempurnalah kehidupan Yesus sebagai manusia dan sebagai anak Allah yang datang ke dunia ini untuk menyelamatkan dunia ini. Amanami, inanami, huria ni Tuhanta. Adong ma dua hal na boi berengonta sian turpukta on. Na parjolo, keluarga na mangolu di bagasan Tuhan i tibu dipatandahon bagas ni Debata jala gok holong ni rohana tu ianakhonna. Keluarga di dalam Tuhan selalu rindu rumah Tuhan dan saling mengasihi. Yusuf dan Maria sangat rutin mengikuti satu tradisi, yaitu perayaan hari Paskah. Bahkan diradoti si Josep do pelean siboanonna tu bagas joro ni Tuhan. Itu setiap tahun mereka ikuti. Dan ini juga yang diterapkan menjadi contoh kepada Yesus. Sehingga Yesus itu selain dia menguasai kitab suci, dia juga mengenali tradisi Yahudi. Dan akhirnya dia memang menjadi seseorang yang sangat cerdas sekali. Maka pesan yang dikatakan oleh teks ini kepada kita semua, asa tibu tapatandahon tu angka ianakhonta i, i ma bagas joro ni Debata. Bagaimana kita memperkenalkan firman Tuhan sejak dini kepada anak-anak kita, generasi muda, sebagai bentuk kasih sayang kita, tanggung jawab orang tua kepada anaknya. Memang dikatakan di sini bahwa karena begitu luar biasanya diskusi Yesus dengan para guru-guru agama Yahudi waktu itu, gabe lalap ma ibana. Sai dirimpu si Josep dohot si Maria do naung rap dohot nasida ibana dohot rombongan. Ala marrombongan-rombongan do hape nasida na mulak tu Jerusalem. Rombongan anak-anak, rombongan orang tua. Rupa-rupanya ketika mereka sampai di Jerusalem, Yesus tidak bersama dengan mereka. Maka dengan sigap mereka kembali dan mencari-cari sampai 3 hari. Hea do hita tahe kehilangan ianakhon? Nga godang nuaeng on natoras, so mulak pe taho anakkonna ndang ia pardulihon be. Toe ma molo male mulak gue inna do tung. Tapi kalau Yusuf dan Maria ini menunjukkan sikap orang tua yang bertanggung jawab kepada anaknya. Ala ni na adong babysitter ni keluarga nuaeng angka natoras na muda. Ala adong guru-guru les nuaeng bertanggung jawab di angka parsikolaan ni anakkon. Ndang apala dianturehon natoras be tu urupan nuaeng songon dia do perkembangan ni anakkonna. Ala game boi mambaen nyaman ni anakkon i, ndang gaor. Maka game itu, handphone itu dibuat, diberikan kepada anak supaya anak tidak bergerak ke sana ke sini, tapi asyik dengan gamenya, asyik dengan handphonenya. Di mana tanggung jawab orang tua? Makanya saya katakan tadi, teks ini sangat banyak yang kita petik dari ayat ini. Kepada saya, kepada kita semua, baik itu anak, baik itu orang tua, baik itu para pendidik, baik itu para pelayan. Sudah sejauh mana tanggung jawab kita kepada anak-anak kita itu? Nunga boha nuaeng? Asa jumpang songon Jesus dison, lam magodang, lam margogo, marroha situtu didongani asi ni roha ni Debata, lam torus rohana, lam dihalomohon Debata nang jolma ibana. Kita pasti merindukan generasi muda kita, anak-anak kita yang seperti ini, yang mandiri, yang tahan, na jogi, na pistar, baik secara IQ, EQ, SQ. Alai ndang cukup be talehon i tanggung jawab i holan tu sikola, holan tu parsikola mingguan. Haru tu sikola minggu pe nga godang angka natoras enggan untuk mengajak anak-anaknya pergi ke sekolah minggu. Molo naeng laho pe tu parpunguan ni angka remaja, ah, ndang adong i. On na marmeami do ho disi, inna. Tapi Yesus justru, Yusuf dan Maria sejak dini memperkenalkan, inilah tradisi Yahudi, inilah kitab suci itu. Ala memang songon tema ni minggunta, hidup dalam didikan Tuhan, supaya menjadi orang-orang yang cerdas di dalam Tuhan. Gabe didok si Paulus ma di Pilippi 2 ayat 5 i, songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna, na lam magodang, lam matoras, jala lam dihalomohon Debata nang jolma ibana. Hai orang tua dan kita semua, kembalilah kepada tanggung jawabmu. Sejak sekarang perkenalkanlah bait Allah kepadanya. Sejak sekarang tunjukkanlah kasihmu. Karena itu tanggung jawab kita. Na paduahon, lam magodang, lam matoras di bagasan Tuhan i tarida di haringkasonna manangihon hata ni Tuhan i. Semakin dewasa, semakin teguh dalam iman, tampak dalam kerajinannya dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Amanami, inanami, huria ni Tuhanta, di hita saluhutna, di hamaolon na taadopi nuaeng di partingkian sisaonari on, bagas ma tutu turpuk on paingothon hita saluhutna. Songon dia do hita di tonga-tonga ni keluarganta mangkasiholi marsaor dohot hata ni Tuhan i. Asa gabe tiruan i di anakkonta. Unang gabe Google i panungkunanna. Ai memang molo didok, aha na naeng sibotoonmu, sungkun ma Google. Aha na naeng sibotoonmu, tanyalah Google. Orang sekarang sudah membuat Google itu sebagai Tuhannya, mardebatahon Google. Sehingga anak-anaklah sekarang yang menjadi, dan orang tua yang menjadi tantangan bagi kita. Nga gumodangan be nuaeng balanjo ni HP on sian balanjo ni jolma. Holan laho manului, manuhor paket dohot wifi sisaonari. Ada banyak memang yang positif dari HP itu. Anak-anak bisa belajar dari sana, kita bisa belajar dari sana. Alai, nunga gabe godang na sega hinorhon ni i. Mari, Lebih banyak kita memberikan waktu kita dengan firman Tuhan. Asa boi songon Jesus menjadi orang-orang yang siap berdiskusi dengan siapa pun. Atik tu so adong be tingkinta mardiskusi dohot ianakkonta i di jabu. Ala ni angka kesibukanta. Molo talehon pe handphone on, ada HP bagi anak, memang kita diskusikan apa yang mereka tonton dari sana. Apa yang mereka lihat dari sana. Pernahkah kita mendiskusikan itu? Atau kita biarkan sehingga anak-anak kita itu tidak bisa lagi bersoal jawab, tidak berani lagi menghadapi tantangan ke depannya karena sudah dikuasai oleh teknologi yang bisa merusak. Gabe magodang di bagasan HP ma imana. Bertumbuh di dalam HP, hidupnya bergerak karena HP. Ndang torus be rohana, ndang marroha na denggan be songon Jesus. Harusuruon pe nga maol, kita menyuruhnya sudah sulit karena mereka sudah dikuasai oleh HP tadi. Tapi kalau kita sudah memulai seperti yang ditekankan dalam teks ini, ketika orang tuanya menanya, "Mengapa kamu seperti itu? Boasa baenonmu songon i?" Ndang diboto ho na patut di bagasan bagas ni damang do ahu, inna Jesus. Jesus memberikan jawaban yang memang memberikan satu petunjuk hikmat. Dan ini menjadi satu peringatan keras kepada kita semuanya. Humodang ahu manaringoti taringot tusi, ala on do naeng parungkilonta. On do naeng parungkilon, baik secara keluarga atau kita semua siapa pun. Ini parungkilonta. Dan ini bahaya, ini tantangan. Kalau kita ingin seperti Yesus yang terus bertumbuh menjadi orang yang cerdas secara fisik, sehat, secara iman, dia tetap taat kepada Bapanya, maka harus kembali lagi. Kembali kepada tugas tanggung jawab orang tua. Kembali kepada anak-anak supaya menyadari bahwa kita sebagai anak harus taat. Seperti dalam ayat kita ini. Gabe dipasupasu, diramoti. Dapot ma tutu, jumpang ma songon na di ayat i. Lam magodang, lam margogo, marroha situtu, mardongan asi ni roha ni Debata, bertumbuh di dalam kasih Tuhan dan selalu diberkati Tuhan. Margogo ma hita amang inang, sude hita. Nian parungkilonta do on. Alai nunga dialusi be marhite turpukta tingki on. Ingin anakmu tangguh, ingin pahompumu tangguh, ingin keluargamu tahan, semakin dewasa dalam iman, hiduplah di dalam firman Tuhan. Hai anak-anak, ingin kau berhasil di dalam Tuhan, jangan bergantung kepada Google-mu itu. Tuhan yang Maha Tahu. Dia tahu semuanya dan itu harus diajarkan orang tua. Debata do na sun parbinoto, Dia Maha Kuasa yang bisa menjawab dan mengantarkan generasi muda kita ini kepada masa depan yang penuh pengharapan. Kembalikanlah keluargamu kepada pengajaran firman Tuhan. Dan biarlah kita semuanya bersama-sama merasa bertanggung jawab untuk menghidupkan kembali firman menjadi kekuatan dan jalan hidup kita. Amin. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM naung paingothon hami. Mansai bagas dipatorang songon dia Jesus marumur 12 taon, magodang. Torus rohana. Dipasupasu Debata. Marpangoloion tu natoras. Sude ma hami Tuhan dipangkulingi hataM di tingki on. Di hamajuon ni jaman on, sipata ndang huboto hami be laho mangalusi angka ianakhonnami. Laho mendidik nasida hinorhon ni kemajuan ni jaman on. Alai di tingki on dipaingot, adong do sada dalan martiruan tu Jesus. Ingkon mulak do keluarganami tu hataM. Ingkon pangkeonnami ma bagasnami mangajarhon hataM. Asa masihaholongan na mardongan saripe, hormat ianakhon tu natoras, gabe angka anak na cerdas, na pistar, angka ianakhon nami. Antong mauliate ma di Ho Tuhan. Sai manorusi ma hatami di bagasan ateate nami. Lumobi angka ianakhon nami generasi muda on. Asa gabe angka ianakhon na magodang di bagasan Ho. Tangihon ma hami Tuhan, sesai ma hadosaon nami, holan di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 806 ayat 1 dohot 2, dung i diuduti ma annon tangiang pangondianon. Martangiang ma hita. Pujipujian mardongan mauliate disombahon rohanami tu Ho ale Tuhan. Tung tangkas do dipangkilalahon rohanami na Ho manguduti ngolunami di ganup partingkian. Las roha ganup keluarga. Nunga hupuji hami goarmu, jala nunga hutangihon hami baritam barita na uli i. Tangkas hutangihon hami jala huantusi hami Tuhan, na mansai ringkot peranan ni natoras, songon si Maria dohot si Josep, na dihalaputi patandahon bagas jorom, gabe tarida i kehadiran ni Jesus Kristus mangalehon haluaon di hami. Na paingothon hami ma i songon natoras, Tuhan. Asa huboto hami tutu peranannami songon natoras hami molo pe dipalumehon Ho angka pasupasum marhite paranakhonon. Asa anggiat marhite hami huhalaputi hami patandahon bagas jorom tu angka dakdanak na pinasahatmu tu ganup keluarga. Ai disi do jelas diparbohali hatam, ditangihon hatam, jala diboto parsaoran na denggan dohot Ho di angka pamujion nami. Ale Tuhan, marhite hatam na hutangihon hami, gabe huboto hami ma peranan ni natoras ndada holan pagodang-godangkon, ndada holan humalaput laho mambohali nasida asa gabe jolma na pistar, alai ingkon udut do parbohalonnami nang di ngolu partondion i. Ai nasida do na gabe masa depan di tonga-tonga ni keluarga, masa depan di tonga-tonga ni bangso, masa depan di tonga-tonga ni huriam. Alani i ma Tuhan, marhite na parbohalanmu hami nang natoras pe, asa marsitutu hami Tuhan, nang pe loja hami mamingkiri na marpardomuan tu angka kebutuhan di tonga-tonga ni keluarga, alai unang gabe lupa hami di kebutuhan ni angka ianakkonnami, asa unang gabe mago tondi nasida. Ai mansai jotjot do hami ala ni angka halojaon, ala ni angka naung marhoi-hoi, seakan-akan holan hami do, holan natoras do na punya persoalan, gabe hurang perhatian, hurang kasih sayang, hape nang angka ianakkon i pe jotjot do jumpang angka persoalan-persoalan di tonga-tonga ni ngoluna, di tonga-tonga ni angka donganna di angka parsikolaan. Tontu ingkon peranan ni natoras ma disi, asa marhite Tuhan boi natoras mananda ianakkon, jala ianakkon mananda natoras. Jotjot do ndang jumpang i di tingki na parpudi on. Ndang ditanda ianakkon be natoras, nang songon i sebalikna, ala ni angka kesibukan-kesibukan. Gabe jotjot terjadi angka na so hinalomohon ni rohanami. Alani i ma paloas ma marturasi hatam di bagasan rohanami, asa tibu hian pengajaran hulehon hami tu angka ianakkon bangka sundut na umposo. Nang songon i ma hami, tarjou do hami songon angka naposom di tonga-tonga ni huriam, asa ganup di angka pelayanannami pe marsitutu laho mambohali angka ianakkon, angka anak sikola minggu, ai nasida do na gabe masa depan ni huriam. Ale Jahowa, huboan hami ma tu bagasan tanganmu angka ruas ni huriam, angka dongannami na marungkil, na dangol, na suda gogo, na mengalami ketidakadilan, angka penindasan-penindasan. Asa Ho ale Jahowa, na manatap ngolu nasida, jala asa tongtong lehononmu benget ni roha, sabam ni roha, dohot angka pangkirimon na mangolu di nasida. Ale Tuhan Jahowa, ndang mansadi hami manangiangkon pardalanan ni huriam HKBP. Asa sai tetap mamingkiri na umuli laho pahembangkon panghobasion di tonga-tonga ni huriam, angka naung pinabangkitmu salehon bisuk, salehon hapistaran, dohot sahala na sian Ho i Tuhan, asa punya wibawa laho mandalanhon tugas tohonan na pinasahatmu tu hami. Nang songon i ma huboan hami tu asi ni roham. Mansai godang do pergumulan di tonga-tonga ni portibi on, nang di tonga-tonga ni bangsonami. Tung marungkil do nang panggomgominami di na hurang kesadaran di tonga-tonga ni angka masyarakat. Godang angka kebijakan-kebijakan na pinatupa ni pamarentanami, alai mansai leang do hami, mansai langgus do hami manuruti i saluhutna. Akhirna gabe mengakibatkan na hurang denggan di tonga-tonga ni bangsonami. Alani i ma ale Tuhan, hupasahat hami ma pamarentanami tu bagasan tanganmu, asa anggiat marhite nasida boi diatur denggan bangsonami on, boi demak hami, dao angka panggunturi, dao angka porang na marluat-luat, alai boi ma hami mardame sonang, gabe jumpang ma las ni roha, gabe jumpang ma hadameon, gabe jumpang ma pasu-pasu jaloonnami. Pos rohanami Tuhan, di tangiangnami on na martinangi ibege Ho, sai tangihon ma i. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 504 ayat 1 dohot ayat 3, laos tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na lehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong rap ma hita mangidohon tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hamu saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Selamat malam ma di hita. Shalom.